Eistigíne le scéal ársa ó ré dhearmata, scéal atá a intint go fáil. Scéal gaisci é seo, scéal os nádartha, a léamann ina bheo ón leathana. Scéal é faoi gcasar a réine an chathréim agus an bhás le go mhaithiú a ainm go brath. Cú Chulainn is ainm dó, agus is sin príomhfharsa é a d'aon bó Cúlainne. Scéal a bhuanlaí fréamhacha ar deanga féin. Inchurtha le hiliad Homer, is sí epic mhór na hÉireannaí. Cosantóir chuige olú a bhí ann, in éadan báiríonna a bhí mailíseach, miscaseach. Coní a bhitis na glúnta faoi easa, spreag sé réabhlóidí, agus chuir sé cór ag gginúint na hÉireann. Ó, dá mbeadh Cú Chulainn beo san am atá an Nuban. Ní bheadh sé an sofa láthair, bheadh sé an Iraq nó a Syria nó áit éigin. Nó a Brisbane? No, a Brisbane. Yeah, Geraldton. Seo déistú é a thighfeil mar is ceart, é a lorag sa gin seanahas agus sa stair, rian a gos a lanstan, cú olú a helig.